Gelî bisilmana adabekî ji adabê rojîgirî ew e ku wextê yê bi rojî dibîtin ew rab bîtin paşî vê bixotin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjîtin Tesehheru fe inne fis-sehuri bereke. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem hîn paşî vê bikin paşî vê bixwin çunkî hindî sehûr e wextê paşî xwarinê ye û paşî ve bereket ya wî wextê de heyî û bereket ya wê xwarinê de jî heyî. İnsan dê pitir pê bi quwet kevîtin rojiya xwe pitir berdewam ketin û bi wan kesa jî evêt ku bêjin em hes nakeyn paşî vê bixwîn da eyşê me nexweştir lê nehêtin bo me xweştir ku em paşî vê nexwîn ev kesê te jî ji ber vê bereketa he bila rabine paşî vê. Çunkî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin İnne Allah ve melaiketehu yusallune alel mutesehhirin. Rabbil alemin û her wesa melaiketê wî salawata dene ser wan kesa evêt bû kurat bine ve paşî vê û paşî vê dixwin. Bila bû bereketa vî wextê hew vî fezlê he bila ji destê xwe neketin eger rabiye qulçeka avê ve xwariye pariyek û qesbek xwariye bila rabîte ve da ev hedîse heşimûlî wî kesî biketin ku salatê Rabbil Alemînî ew e dê Rabbil Alemîn medhê te ketin û salawatên melaîketa jî ew in ku dê bû te dua ken. Melaîket dê bû te dua ken tu wî wextê de wextê tu rad biye ve paşî vê. Û helwesa gelî bisilmana adabekî dij adabê te rojî girî ew e ku ew lezêl fitarê biketin. Wextê melay gotî Allahu Ekber bo nivêja mexreb însan xwe negirîtin ebeden. Bêjîtin de hêşta dinya tarî bîtin an da cahiliyetê de ev tiştê hetat nekirin û dikevin de bes elhamdulillah nû kê dikêm bûy. Da bêjnê heta stêr derdikevin an dinya tarî bîtin nexêr. Ji fi'la Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ya bo me hatiye veguhastin ku wextê bazina rojê çûye xwarê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem emrê sahabiyê kirî xwe gîro nekin û lezêl xwarina fitarê bikin. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem yê gotî la yezalu nasu bi xeyrin ma accelul fitra berdewam insan yê ser xêrê madem lezê xwarina fitarê dikin. و هەروەسا ئەنەس بۆ مە ڤەدگێڕیتن ژ پێغەمبەری صلی الله علیه و سلم کانە ئینسان فتارە خود سەر چ بکەتن پێغەمبەری صلی الله علیه و سلم چاو فتارەت کرد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفطر على رطبات. پیغمبر صلى الله عليه وسلم سر رطبا رجا خوشت كاند رطب أبا أو خرمية أبا نرم. قبل أن يصلي. بری کو نویجه بکتن. بری دست نویجه بکتن. پیغمبر صلی الله علیه و سلم سر رطباتا سر خرمه رجا خوشت کاند. فإن لم تكن رطبات فعلى تمرات. اگر رطب دست نکف بان دا سر تمرا کو اوا حشک بیتن بجنوی تمر دا سروانا فتارا خو کتن. فإن لم تكن اکی اوجب دست نکف با حسا حسوات من ماء. دا پیغمبر صلی الله علیه و سلم هندک آوه و خوتن هندک قطعه آوه دا و خوتن دا روژا خوش کینیتن. انس خود جرازی خود جرازی بیتن بجیتن قبل ان يصلي. بلی نویجا مغرب کتن دا روژا خوش کینیتن. الفيديجي فايدة هند إنسان في حديثة كتن جا خفنا الناس خود جرازي بيتن. كو إنسان فتارة خوب كتن چيتا مزگفت نویجا خوب كتن پشت هنگی بیتا و رین تسل خانه و خانه بخوتن. طبيا جي يا خراب إنسان وقت معدة خالي تو بيك و بيك جاري تجيبي معدة هبكي نخير. دي رطباتا تشتكي شيرين هندك خرمه دي خوي آن هندك آوه دي خوي دا معدة هدي هدي بشول كوي تفا دي چي نویجا خو كي پشتی هنگی ده فتارا خو کی. هەڵوەسا سنة إنسان پشتی فتارت كتن بيجيتن و دعاء هب كتن ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. إنسان بيجيتن ذهب الظمأ تنكاتي شو وما جهد لشت خو أفضان وإن شاء الله إنسان أمل خيري هاي رب العالمين كده رجاوي قبل كتن إنسان بيجيتن إن شاء الله دي أجري مأمينيتن أجري رجي كري كويل دف رب العالمين دي لرجا قيامت دتي.